Ingkang sampun kerangkatan mecangkep sareng kelawan Lalu Agus Wiatman kapernah atmaja putra saking Bapak Daniel Agus Salim lan Ibu Baik Janah ingkang magenah maring Padukuhan Pedalaman Laut, Kutaraja Panagara. Agung piwit utawi pengkel maring mangkin puniki, yaiku suawi sakadi katur titiang sane wau, yaiku aji 66 utami den. Sampun jangkep, sampun kaetang cukup, nenten kirang nenten langkung. Getar keliripun sesirah saling dada seberlanggaran lan tunjuk kita paksa sampun sregep. Sampun cukup nenten kirang nenten langkung, maka sah paripurna pangiringan tiang suawi pikiran adat bikin guna angkep titiang ragana sami. Inggih, sampun kaetang cukup, sampun kaetang nenten kirang nenten langkung, ngiring sareng-sareng pungkas kalih doa ya. Moga-mogi kalih pengantin puniki bisa hambakta rumah tangga sane sakinah mawaddah warahmah. Bisa polih keturunan sane soleh-soleh, bisa polih rezeki sane akeh lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sewantah sampun niki, sesampun kesaksi niki ragana sami sah. Apa terus? Sampun niki, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya niki penyerahan oleh mempelai laki-laki kepada mempelai putra. Ini ada, jadi puniki adalah lambang penerimaan tanggung jawab dari pendede ya. Artinya pesalin mangkin niki pendedena pengajarna ya. Simula kakaknya dan pesalin di Pak Aditya lalu Agus Wiatman. Leniki araq tereng, mangda kantun kali jelas nggih. Niki maknanya ada araq, jadi kalau pada bebau ya. Kemudian di dalam niki araq obat-obatan sanggup ya dintiang kan owatina lamun sakit deret ya. Araq jarum benang sanggup ya kan nambal sulam pakaiannya di dalam niki ya. Kemudian araq kereng niki yang sanggup ya kan memberikan nafkah pakaian.